Сакасире информационная бирии сасыр даңы тахарытын көрегот бирини Евгений Тайтонов хытыбын үте хасырданан. Сеттеттен әлбәк оғылағығыл жиет ұлы харыгар субсидия көрер тұхынан Госдумаға әтек елдерділер. Бұқ арчыны тұхынарға ұл 10-тан итеғаға соқ сылты сергер олар бұтболықтақ етенне сәттес оғытын төретер әбетер иттелар декерген әберілер. Соқуын барылынан бейт кәміне ақтөлі бүрі әлбәк оғылағығыл олар жиетін тұпсарарығар, саңа жиет ұлы харыгар әбетер бәйте тұптарығар тұхынан сөп. Бұры екі ылы бұтынан жиене бігергенмет нормаға әппеттер болықтақ, үгісірігіңі бұ бір кейеқа 19 квадратный метр әден ағылылар. Аптар билетерінен соқуын лоққа керірі кейеқ саны әлбейдігер, дойду социально-экономическай балығынета тұпсарғар, онына тұсыра сайдарғар түхі болуға. Сақасыдегер сымыя балық ескеген атылабыт түгеннері белетінне. Роспотребнадзор хитіндер бидінен анал хитті қағығар. Жемчужна Камчатки сахал онна золота Камчатки денің оран тахаратчылар аттай аттыра иллы бұд. Лосось мора балығын ескеға атыға тақсы бұд. Камчатка қырайын онна Сахалин обылығын Роспотребнадзор айтерінен маннық аттақ тәрелтелер балық ескеген оран тахарынан жарықтанматтар. Онтон документнара улхан кехеллила оңғылы бұта онна Рос аккредитация спехегар кейбетақтыра бұхарылынна. Тұхына чынал бұнына ғанихин ұстырап, төз сүз түхін часал көбайға тәңнеген сөп. Маны қасөпті бәр соқуын барылын Госдумаға федерация себетін челендері келдерділер. Білігін бар соқуын атылы хатчыны табар үлі өнна өңгі тұхынан тұхынан нарлақ қырдықтан хитнеріне атылы хатчыға тердері әбәхінестер. Хитерері үксін бәбәхінес толырулы бәден аптардар белетілдер, онын сенатардар ұстырабы өн түгіл үрдетәрі. Үддетері тұрсалылар. Қолбұр граждандар 10 сүйірбе түхінші сол көбайға доғын ұстақтар 34-дон 10-тон юридическай сирейдер 300-300 түхінші сол көбайға ұстараптан ұқтырын сөп. Нұрбалу ғығаркен неге кәміне үгі социалның солталағы бейектер тұтылылан үліға керелілер. Бір онлық ұрас, сылас, бес сыллағыта үліға кербете бейегінен ақынан әхелегін мечәр ұхияны болар. Тәрджі бі ұғынчы қырадыс бұтарған түмні, оттан мишәр ұйан жетіні сұлағынан сұжайыр. Екі түгінчі 14 сұлаға тұтылын кірбіте бейек сұлағын сітер бәкке анығы кемірді білінен тұлыр қатшылы лақты күләлер қамсыр, олықта қағана қолыр нейден тәкайын, біліге сұрдыққа ұйар. Бес Мишәр ұйан бұлырың ұттан ұсқолы әнен керімділер. Онын бұйыл саңа мебелілер ғасетес біттер, маны тәңа тұспатырыр көхіне жетігер, саңа ұқылан асастачы повардар, хабрам ұттар. Ұшқолаға қобамы бұханға үшөй ба ұқтынан астынан әкел бейі повардар. Бұйығыр бұлланы мүшін ойы түхе бағырар астық қойып, білетолары шөйдер, ұрып болық Бұқырды қайшысты балақ тұту елі қонны сылас болар дейін ақынан әхелеген мишар ұсқолы хенінлілер оғы ұяна тұғылыр. Күнне Антонова, Роман Савина, Федуард Василиев, Саха телевидениеті, Нюрба. Хотугулулине федеральный университет ученый Дарвонна Устуджоннара Уран Тахарбыт Мостаны Хомуяр Суер роботтарын Астана аэропортугар көрдерділер. Робот Моста Суер бар мәхеддері кихи көмәті соқтурур. Итенне уну кемчілен туттар. Ола бетер бейтін хигар ұрастан икистен туханар кықтақ. Бір сирге сылден роботтар бейбейлерігер мәхеддес пәттер аккумулятордарын онна уларын әмие бейлері ұлараталары. Улырталар. Казахстан компанията сүйіс роботы атылғарға оңырын тахаратшылар ғытта сөбілен түйерсібет, маны тағынан белген Россия 500 тәрелтетін маннығы роботынан қатшер тұғынан кепсеті барар. Бүгін үттен Хотугулу Линге Федеральный университетка Россия наукатын күнінен итінен бәр сіргек тәрәхін сағылынар. Бұтығынан бұхесі бәске бігіне ғытта Әргізді бұтып тақсар. Әргіз тәрәхін қайдақ бұғылақтық барығай. Евгений, бүгін бейгі фэнгі калантура бұд әнәтін ағарбытын көрдік наука етінен университет бір
бастыкынан научно-популярный лекциялар сағалыр. Манна бастын ученойдар арас темаға капсети ұтықтыра, ол егер сахарны диабет, сақа серегер генетиканы анығылы чинчие онтан датын интерехіне бапростары жүлліхектары. Онтан Франция ученая юридической наука доктора Жан-Пьера Тулалы рейгене қарыстағын бұрабын туғынан лекцията үгіз кей болғамтадын тардара. Сарбақтан матманы тағынан интерактивный тірәхін, онна мастер-кластыры тылықтыра, онан логиканы ураты көрінні иде тағымын сәналыр жаны бұқа барыларын олуны тоқсус күнігердері бұ тірәхінерге күйтелілер. Евгений? Эргиз ихитнерин хин мақтанабын, санатамын студияға бейгіні кітті сибәске корреспондемыт Эргиз Давыдов тақса сырытта. Үтекия атомнулы бат сүтен оғон қалбат, олыққа ақтығына көрюлақ бүлі ұлығын сайдытығар семей қылатын келдер бет, Лесқос салаячыта Дмитрий Макаров сырдыға атығар зеленый пояс вилюя фонда тәрелі біде. Фонда елғаны қарыстырға тұғыланан бүлі бәлі ұлыстырғар үгістер әхіні көлір. Номну бес сұл өлән кәбет фонда сұллата саңаттан саңа тәрәхінерек көлән етір. Бұлырын күйім бұл бұд бүлі рүспүтін сүйірдіген неттен ұрас анам ұрас бүліден акция әме зөлінің пояс бүлі өден фонда сыр етінен бар бұта. Бүлі бәлі ұлыстары ғанда жек ұсайғы ұлырар бір дұтылы ақтар бұд көкті ақты күтті бұттыра. Манна әрегі әмені мәтінен қытылықтырың орын алғылса салалтатығар, сақабы сірін бағылғар тұттырылы бұттыра. Фонды көғылы әнінің ұмығын сөйбі 5 күнігір бүлі үшін нөсетір ұлыстар, сылыта бүлі үш күнеден тірәхіні ұтыр болулар. Оғылың күрдіғастың бүлі бәбет ұрас болуынден бұ тірәхіні үріс берегін ұрастағынан түмек түйілер. Бұ білген әрсия салықта тігер тияқтақ бүлі өпсайынан экология өтті түгер ұлары тақсаларын мәжуер листерге, тұрушыларға үлі баттағынан ұйтағы жабыд, онна онна бақа барығытын күттарға ұңырабын. Айылға керетін қатысқа түйірін үйететтер қоған дұсырғыр әргетші таланынақ Арена Протопопова қатысқыдан бұл сап қатарылында. Ден тропарк проектінің бірімден ұлы сөйреған тұрттілер көміскі әтілер. Бұл барты зүлінің пояс білуе фонда 5 сылдақ кәртшік кемін білетір тәрәндің чәчетінен ұтылынылар. Бестеге хигитне онот он ки балам киттамыт оттан бу улахан прей оңорду бут оны менне оңор бу проект бут үлаа кирдем мит эрене бит идеялар бутын отон бирине мит хотя бы тут доктор дем мит улахан эрелеп потому что идине биге эки бу проектнын элбек бай идеялары берди бит айылга бутан карыстыр келер көлүн ага сууну чегер көйгө юру рас көлләре үстере калдыра сылла суруктавлер Зөрені пояс бүлі фонда сайтта үйнеті рухтын. Зақабы тұсы венекенте көлісі бүлі. Дойдуға культура жерлерін үрімі үнірі онына саңа оборудованнан надылақ техниканан қатшыры бұланылар. Оның тіңе оғы театрдарын әмейі материалыны техническе базаларынан сайынырар ұлықан программаны үлел тектіра. Бұ тұғынан вице-премьер Ольга Голодец етінерер онуға сылата 500-тен ағыяға соқ культура жетін өйіқтіра. Сунтар ұлығығар сылы түміктүйір онына саңа сылы көрсер үйірілі әқтірәхінге бастыңлары чест әділер. Ордық долғы туылақ түгенінен 4 оғыны уаттан бұйхабыд Ариан Алексеевка бүтін арасия тағы әпшестіне тірілті замужество спасение метәлін тұттары болла. Құрсын олтян Ариан Алексеев үрдік нағараданы тұта сынаға тақсатын күтті жон бары сүйоқтарегер туран ұрғыдатылар. Лесной Оскола түрдіс қылағын өрін әтшіті Российской Федерация мәтәлін төхігер аннынан жігінәқ жорғой атын ұлла. 2019 сылғы білдерілібет экология одна дорғобия сылын арияр тәрәхінге сир байын қостур тәріттелер Алроса кампания Сургут нефтегаз одна ұрынғы берістебетелері күтінділер. Улуска бұ бапростарға 5 сыллақ программа оңығылан үлетін сағалдыға. Бұ программа сүрінірітеден болар бұл улус нәлігін үйіс бұрығының ұрасығына қатшы. Бұманнатын сүрініттен тақсырғыны күтті көддіғын оның үйерті әмбіріқтіқ. Оның енемей туғанар күддің үлелер барықтыға. Манитәңе бастың үрәләк бағалықтары нәйдектәрі бәлеті әтілер. Кутаналар бұйыл үхіс сылын бастықы местені ұлан 300 түгінші Солкобайдақ сертификатынан нағарадаланнылар. Бұ сертификат ұматыттан ұтты бігі бұ әйіл күйі 75 сылын көрсі бәтірәнлер біттігер аналлақ. Бүгін Сунтар Олонқо дойдута кенеге көміс серията икіс тахарыта сүрақтенне. Кенегеға Сунтар ұлығын үтіе үгестере усторията тыла өхі сырдатылар. Көміс серияға бұғынтар Олонқо дойдудың бұғыдынан қайда-қайдықта ақпыт, туаққа тұғыланан үлі қамнас барықтағын тұғынан, онынатын сақа төрет культуратын, сақа нұру тұғысыран айымнетін, сақа тылын, арияр үтіе үгестер, үтіе
волталақ кенегелер болалы. Бастың жону тестеген инникитин да үлі қамнас тахарылақ боларгар төхі күз Нюргуяна Харчасова, Ярослав Филиппов, Сақа телевидениеті Сунтар. Улука Егерой Драдина аттамыт бүтін Россиятағы литературный конкурска республикалық тоқтырын кыттарган ғыраллар. Терәхін геройды оқтубыт саллаттар, бойыннар, сулус палақтар, сырдық аттырын үететер соруктақ ұйтылар. Сыллата тәрелдер конкурс 5 түймеғадан барар бастығы сүймердәхін өссі бұлырын болбута. Онтон түміктүр түймеғ ұымайын 13 күнігер болуға. Конкурс тұғынан сихили итнерейні герой великай победы.рф сайтқа кейден білсе қытын сөп. Мәңгәхәңгә сулуһугар культура онна спорт эстафетатын чәчетнән фитнес аэробика күрәгә болан аста. Терәһен туһынан сихили келәр сюжетка көрүн. Аспутыры бүлләргә байны һәлегәр фитнес аэробика күрәгә ытылынна. Санатан әтәрәби поллак бытына фитнес күрәгә туспа көрүн болан ытылы бута, намно кахас таанысыла. Быйыл мен әһелектәрттән тәрелтәләрттән мустан терәһен үрдүк таһынга аста. Бу фитнес аэробика маяга сайды бута, һин дабочы болла, онан сылайы командалар шөй белем нәкәләләр таңастары хаптары тупсан оныттан бүтә сылларга эрҗон әлбәк кыттан битне үрдер дия кәһәр онна белемнәре һин тупсан иһәр оннан биһеге бу судейска хәллеге үрәбит оннаттан бу маялар федераль фитнес аэробика сайды тегәр үләләһәлләрдән нәмия мактабытын кердебит. Спортсмен сүрін салынан фитнес бастатан тұран үнкі бол батағын, кені түрген қамсырына спорт бір көріңі боларын көрәтчуға тердейді болар. Білден тұран күйіғі түрген қамнынына әрәйер бұл ұраты көрін көрәтчу бігірі білін ұлығын ұлыла. Иге бұл ұрысылыдықтан ғыджар. Білік құтаты сайдам ден. Бұл осының фитнеске бұл ұрысылыды осының құрытын күттір. Бұл күттін халан бұл олтар күттір болылар. Бұл фитнес бұл тренер бұл, хореограф бұл. Лизде Бета Викторовна Антонова кіне халайын үлілетір. Сылай ұйтылар фитнеске күтті бұл. Бұл тәрәхі нәға чүгай бары тұпсан ағай кәлбіттер. Хаманда бұтығар алты бұт. Таңаспытын бұл сылай ме ғаңаттан тіктен кәлбіт. Бұл маңық яман талы бұт. Тренер бұт Стручкова Мария Артуровна. Баргытығар сетихейлері! Бұл құрдық мәң қаңыла сұлығығар үгөскі құбылы бұт культура онна спорт астафетата сағаламбытын білдерін. Фитнес аэробика күрәға бұл әме әлбәк қытташыны мұста. Лев Варламов, Мая. Сақа сүре информационный бери хасырдаңы тағарыта бұқұрдық. Анығыз әфірген көрсек қадері.